Aha mubona ni mu ruganda Itracom Fertilizers y'Idodoma mu gihugu ca Tanzania ariyo FOMI izwi ngaha mu Burundi, ikaba ihingura ifumbire y'ikirundi ivanze n'ikizungu. Rikaba rero ari shiramwe ryagutse cyane, bivugwa ko mbere ari naryo ryambere rinini muri Afrika. Ni shirahamwe rifise kandi ubushobozi bwo guhingura umwavu amatoni miliyoni ku mwaka. Leta ya Tanzania rero ikaba yahaye ikibanza cyo kubakamwo iryo shirahamwe umugwizatunga Adrien Ntigacika, akaba ari nawe yashinze Itracom Holding, ishirahamwe rihurikiwemwo n'amashirahamwe atandukanye harimo na FOMI. Aho nyene mbere leta ya Tanzania ikaba yaciye hubaka ibarabara rya kaburimbo rishika kuri urwo ruganda. Umuyobozi mukuru w'iryo shirahamwe aho Idodoma rimaze imyaka 4 rikora, akavuga ko ryazaniye akamaro kanini abatanzania. Mu by'ukuri barahimbawe cyane. Ubundi abarundi twari tuzwi nk'impunzi, twama turiko turahunga tujya bakimbibe duhunga, ariko uru ruganda Itracom canke FOMI mu Burundi rwaje ruhindura ishusho bene wacu b'abatanzania bari bafise, kuko tubona nk'impunzi ubu batubona nk'abagwizatunga, batubona nk'abantu bafise ubuhinga, kandi suko batubona ni nako turi, kuko ubuhinga abashitseho bose barasamara bakavuga ati ibintu twari tuzi ko ari by'abashinwa, twari tuzi ko ari by'abazungu. Iyo bumvise rero ko ari uruganda rukomoka mu Burundi, ni iteka ku Murundi, ubu turajya tukaryama tugasinzira tukarengana, bakavuga ati abane bagenzi bacu b'abarundi ntizikiri impunzi, ahubwo n'abashoramari, n'abagwizatunga, n'abanyamitahe. Nuko babona Itracom, nuko babona uyu mugwizatunga n'ishirahamwe ryiwe rya Itracom mu gihugu ca Tanzania. Nduwimana Naze ati ni nakarusho mbere kanini ku gihugu c'u Burundi, haba mu bijanye n'ubutunzi ndetse n'imigenderanire. Akunguko ka mbere tukambanze tukarabire no mu buryo bwa diplomasi, imbere yuko dushika ku bijanye n'ubutunzi. Muri diplomasi, iyo igihugu gitwaye produit yaco mu kindi gihugu, ni kimenyetso cyuko ico gihugu gitwaye produit gishoboye. No kuvuga ngaho cyo ntanga message ivuga ngo kubona Itracom yaraje muri Tanzania, message ya mbere muri diplomasi nuko Uburundi bushoboye, bwifise bufise ico bushobora guterera mu bihugu bibanye no mu bindi bihugu. Iyo niyo message ya mbere, niko kunguka ubwa mbere, kuko ubu Umurundi arazwi. Yuvuze Umurundi nta murondeza ngo ninde, kubera ko hariho ibimuvuga n'ibimwerekana. Ikigira kabiri kujanye na kunguko ni kijanye n'ubutunzi. Dufate gusa akarorero kuri aba bakozi amajana 3 bari ngaha, bahembwa neza, bafise imiryango yabo mu Burundi. Benshi muri bo baraguza amaparcelle, barubatse amazu, abandi baje rugwaruka bararongoye bafise imiryango. No kuvuga ngo amafaranga baronka ngaha uretse yo kwibeshaho, iyindi migambi bayirangurira mu Burundi. Rero kubijanye na kunguko ujanye no gutunzi, tugombe dufatira ubwa mbere ku barundi bakorera ngaha, bahindukira bagasubiza uburyo bwabo mu gihugu, bagateza imbere igihugu cabo. Rero ndeka mvuga ivyo bintu bibiri kubijanye na diplomasi, igihugu bacashinze ibendera mu kindi gihugu, bikaboneka yuko hari igihugu gifite ivyo gishoboye gishobora gukora mu kindi gihugu. Kubijanye n'ivy'ubutunzi, tugombe dufatire gusa no ku bantu abakozi bakorera ngaha, bafise ico baronka, maze bagishira imiryango yabo, maze imiryango ikanezerwa, kagubwa neza, ubuzima bukabandanya. Naho nogarakuriza ngaho, ariko ubwunguko canke uburusho ni bwinshi, namwe bimwe bavuyumvira. Kuri uyu munsi rero buca hugururwa icese iryo hinguriro, abatumire barenga 150 bagizwe n'abayobozi b'amashirahamwe akomoka kuri Itracom Holding n'abandi bashitsi batandukanye, bakaba bagenduye iryo shirahamwe birabira ibisata n'ibibanza bitandukanye bihingurirwamwo ifumbire y'ikirundi ivanze n'ikizungu. Hakaba rero hitezwe kandi ku munsi wejo, kuri uwo munsi wiyugururwa icese y'iryo shirahamwe, hakaba hitezwe mbere n'abandi bashitsi batandukanye bazoza baje bava mu bihugu bitandukanye.